гӀемераб, дубаги дие Аллагьас гӀемераб кьезе. Гьеле гъоб дагьаб букӀараб гӀамал гӀемер гьабизе тӀамула гъов хейраталде щвараб мехалда. ЛъикӀаб гӀамал. Гьанже квешаб жо, гӀемераб жо дагь гьабулеха. Квешаб гӀамал гӀемер бугони чиясул, гъоса ракӀалде щванани хвел, гъос абула: «Валлагь, дие гьаб щай, дир гӀумруги ун буго, черхалъе загӀиплъиги бачӀун буго, херлъун буго, валлагь, дица тавба гьабизе ккела, дица квешаб гӀамал гьанже дагьадаб телин», – абун, гъоб гӀемераб квешаб гӀамал дов чиясул дагь гьабулила. Гьеле гьелъи буго нилъеца хвел гӀемераб рехсолеб. Рехсезе бихьизе гьабун. Аллагьас абулеб буго Къуръанда жаниб: «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». Дуца цинги гӀибадат гьабе, мун мутӀигӀлъа, дуца тӀагӀат гьабе Аллагьасе, дуде тӀаде якъин бачӀинегӀан, ай, хвел тӀаде бачӀинегӀан. Хвелалдасаги хӀинкъизе ккола, хвелалъе хӀадурлъиги букӀине ккола. Гьаб ункъабго жо нилъелъ хӀасуллъанани, щивав чиясда лъала гьаб бугищ гьечӀищ нилъеда. Гьеб жо ккани, значит, Аллагьас дуца гьабураб тавбу къабул гьабун буго. Гьелъие Аллагьасе рецц гьабизе ккола. Амма гьаб тавбу гьабунги хадубги гьабго гӀамал дулъ батани гьаб рехсараб жо, значит, Аллагьас дур жеги тавбу къабул гьабун гьечӀо. Значит, дуца букӀине кколеб унго-унгояб тавбу гьабун гьечӀо жеги. Гьалал тавбуялъул шурутӀал тӀуран гьечӀо, яги гьелъул гӀаламатал тӀуран гьечӀо. Тавбу гьабурав чиясе кьезе кколел хӀукъукъал щалха ругел? Гьанже тавбу гьабурав чи рагӀана, гьекъей тарав, как тун вукӀарав, как базе лъугьун, диналдехун ван, гьадинан лъикӀлъиялдехун вана цо чи. Гьагъав чияс гӀаскӀо кин нилъ рукӀине кколел? Кинаб внимание букӀине кколеб нилъер дов чиясдехун данде? ТӀоцебесеб гьабизе кколила, гьев чи вокьизе кколила. Тавба гьабурав чияс дуца рохел бицине суннатаб буго. Квешаб гӀамалги тун, лъикӀаб гӀамалде варав чиясда рохел бицине, гьесда гьеб жо чӀахъинеха. Вас гьавураб мехалъ гьес вас чӀахъуна, амма Аллагьас иман адаб буго ватагин абун. Цо чи цо цӀалда ворчӀараб мехалда, цинги институт букӀа, бокьараб университет букӀа, щиб батаниги, буго нилъеца, валлагь, Аллагьас тавфикъ кьегила, мун цӀал лъугьун рагӀанила, дужин абула. ЦӀалихъ лъугӀараб мехалда абула, ва цӀалихъ лъугӀун бугилан абула. ХӀалтӀуе вахъараб мехалда абула, хӀалтӀуе вахъин. Гъоб инсан Аллагьги разилъулеб, инсанги вохулебщинаб гӀамал, гьеб жо гъов чиясда чӀахъине беццараб буго. Щай? Гъов чиясдехун кьолеб внимание буго гъоб. Гъосул труд, гъосул хӀалтӀи буго, гъосул бихьараб къо буго гъоб. Валлагь, бихьараб къо кирелъун хъвагин абула нилъеца сапаралъ вачӀарав чи вугонаниги, цо иш гьабун вачӀараб мехалда. Гьале гьагъадинаб жо гьабизе ккола гъов мунагь тарав чиясеги. ХӀакъикъаталда гьагъа мунагь буго, батӀидаб гӀумру буго, батӀидаб мир буго мунагь гьабулеб халкъалъул. Мунагь тавбу гьабураб халкъалъул букӀуна батӀидаб мир, ва мунагь гьабураб халкъалъул букӀуна батӀидаб мир. Доб БутӀияс, рахӀимагьуллагь, рехсолеб буго, цо чи вукӀана жиндир мадугьал, дица чанги гьоркьобги рехсола гъоб вагӀзаялдаги, цо чи вукӀана жиндир мадугьалха гьекъолев, вихьарщинахъе гьекъон гурун вихьуларо, кидаго мехтун вихьулев чи. Цо къоялъ рагӀанила жинда гъос тавбу гьабун бугин абун. Гьебмехалъ жинца ният гьабунила дусухъе рокъов ине, дусда доб тавбу баркизе. Гьанже аб кӀутӀун, нуцӀиде кӀутӀун ун вуго БутӀи дусухъе, рахӀимагьуллагь. Дуе жанив щвараб мехалдалъ, ав вихьун вуго, БутӀи вихьараб мехалъ дов цо дагьав гӀажаиблъи гьабун дос, вагь, жо гӀадав чиясухъе. Ишин ав вачӀунин абун жанив вихьун вуго, цинги чай кьун гъосиядинан, дов чӀараб мехалъ гъос абун вуго, вагь, жинца мун жиндихъе кин вачӀарав чи? Жинца гӀажаиблъи гьабулеб буго, жиндихъе мун кин, дун гӀадав чиясухъищ мун гьедин кӀудияв гӀалимчи вачӀунин абун, дос абураб мехалъ, абун буго БутӀияс, рахӀимагьуллагь, жинда рагӀанила дуца тавбу гьабун бугин, гьеб тавбу дуда баркизе вачӀанила жив. Лъицайила мун тавбуялде ахӀарав? Щиб жоялъе сабаблъун лъугьараб дуца тавбу гьабизин абун гьикъун буго гъосда. Дос абун буго, щиб гьебги лъугьун гьечӀин. Живго цохӀо Аллагьу гӀазза ва жалла тӀовитӀанила жив гьаб тавбуялдеги, гьаб мунагь теялдеги. Щибха дос гьабулеб букӀараб? Дос абун буго жив, щиб бакъулеб къасин абун буго, осола тӀад лъолаан абун буго шиша, тӀолаан абун буго стакана жан гӀаракъи. Кодоб гьагъабги ккун, гьанже тост гьабулеб буго ас. Гьекъолдухъабацаги кодоб гӀаракъи шиша ккун, дибирзабазда лъалареб гӀадаб дугӀа гьабула гъоз. ГӀемерал желание рукӀуна дозул. Гьадин тай, ну, лъалаго бертаб жоги абулеб куц гъоз. Дибирзаби дол рахъ гьекъолдухъаби тӀаде рахъараб мехалъ, дибирзабазул мацӀ бакъвала дуба, дузда лъаларо дузда гӀадаб жо бицине. Гьанже гьагъадин байбихьун гьасги, БетӀергьан Аллагь, гьаб хӀарамаб буго, гьаб жоги бегьуларо, гьаб гьадинаб буго, гьаб додинаб буго. Цинги гьаб кинабго гьеб букӀинги лъала дир, лъаниги дида кӀолеб гьечӀо гьаб жо тезе. Дие захӀмалъулеб буго, бажарулеб гьечӀо дида гьаб жо тезе. БетӀергьан Аллагь, дуца дие тавфикъ кье, дуца дие кумек гьабе, къуват кье, гьаб дирго шайтӀаналдаги, дирго напсалдаги бергьун гьаб гӀаракъи тезина. Гьагъаб дугӀаги гьабун, гьав чияс гьеб меха гьекъолеб букӀуна. Цо къват гьагъадин вугеб меха, гьекъезин гьагъадин вугеб заманда, рекӀелъе Аллагьасул таваккалги рехун, тезин абур гьагъаб теялъул, цинги гъоб гъира-шавкъги рекӀелъги лъугьун, гьагъаб батӀаго гьекъелин тола гьав чияс. Гьагъали Аллагьас бокьанани щухӀуниго къваригӀунаро гъосие тавбу гьабин аби, чицин къваригӀунаро. Живго жинца, живго жиндалъунги тола Аллагьас, Аллагьас бокьун тавбу. Абун чияс жо толарого. Ну, абун чияс жо толарин абун абичӀого чӀезеги бегьуларо. Аллагьас малъарал рахъайги. Гьеб малъизин абун чи Аллагьас гӀаскӀу ккугеги. ТӀаде ккезари лъикӀаб жо буго. ТӀаде ккезари лъикӀаб буго. Малъаралго рукӀуна гъов жо бичӀчӀи бугел. Цо кӀочон толел гӀадамал рукӀуна, ракӀалде щвезабизе ккола. Амма малъизе ккараб нахъе, Аллагьас цӀуниги, гьев чӀужуялда жо малъизе ккананиги, васасда малъизе ккана, хасаб къоде абун чияс жо гьабуларо, диналъул вацал. Кьабун чиясги жо гьабуларо. Росасги чӀужуялда гьоркьоб дагӀба ккараб мехалдалъ, гьанже гьав ццин бахъун гъуда гӀаскӀу вачӀараб мехалдалъ, гӀодоричан квералгун чӀуниги гъоса цее, эхеде битӀун габургун, гьалин дуда цеегинаб гъанкъин амуго кӀолеб батана. Гъанкъин амуго щокъол квералгун росу кӀолеб батана. Гьанже гъо росас абулаго, жинца гъо кинайилас гъанкъил, гъоги гъанкъу жуйла, чӀужуги хвезаюн, туснахъалде щайила жинди къваригӀун бугеб. РатӀалъана гъол. ХӀамил тӀенкел бухиги, чӀужу йихиги цого жо бугинаб умумузги цебе буго. Уже кьабунгун жо бичӀчӀулареб меха, гъой чӀужу почалда лъезе ккола. Я гьабун, дуй нух битӀаги, инаг абун, дулъе дугӀаги гьабун, дулъе мугъалда кверги цун, доба рахъалъ нуцӀа къан абуз ккола гъолда. Гьеб тӀега тӀокӀаб жо лъезе дару букӀуна. Щибниги. Гъоб кьабизегӀанги чан жо гъос бицун букӀунеб, гӀумру ун букӀун гъосул бицун. Гъосдасаги гъой хӀинкъичӀунани, гъосдасаги гъой къачӀунани, гъосдасаги гъой нечечӀунани, дандеги кӀалъананани, бегьулеги бегьуларебги дой цоялъ гӀадинан. Гъоросасдаги абунанани, кинаб баракатги талихӀги гъоб хъизан-лъимал гьоркьоб букӀин. Цояс чӀужу кьабун мех тӀаде вачӀунаго цогидав, гъолъул гӀагарав чи, гьасаб я вац, гьедин гӀатӀа гьеб чӀужуялда хӀал гьабизе ккананани, эх, дуе гьабураб жо гӀаги щиб букӀарабин абун буго. Бихьинчияс абизецин нечараб рагӀи абун ил жиндайин абун буго. Бихьинчи абизе нечолеб, хъубаб рагӀи, чорокаб рагӀи. Жинда цебе тӀагӀамун ракь бахин абур гӀадихъ доб хъубаб рагӀи абун гӀурусалъ, гьеб жо абун гъосда, бетӀергьанчиясда, лъималазул инсуда. Гьагъадина абиялде гъой ккараб мехалдалъ, дов росас гъол жо кьабун абун дусда букӀунищ гӀайиб? Дусдайищ гӀайиб букӀинеб? Яги гъоб абиялде ккезе гьаюрай асдайищ гӀайиб букӀин? Гьанже хӀисабеха. Гьагъаб къагӀида, гьагъаб хъубаб рагӀи абиялде кида чӀужугӀадан кколеб? Гьадав бетӀерчиясда хӀинкъун, эхедехун бетӀер борхулар йикӀун, я чаракъас нахъ йикӀун гьаде яс, гьанже гьагъас гьагъаб чорокаб рагӀи абиялде дой яхинегӀан кигӀанаб жо гьабун букӀине ккола гьав росас. Квешлъи, рокьукъ гӀамал дуда гӀаскӀу, гъоб жо абизе ккана. Гьанже гъобгощинаб абураб мехалдалъ, абизе тӀамулев довги, абулев гъолги, кинха рукӀун гьеб бакӀал жаниб, рекъон букӀунаро. Аллагьас рекъараб рос-лъади кьеги киназе. Аллагьас баракатаб чӀвайги ригьин. Нилъедаги чӀвайги, нилъги чӀвайги цогидазда баракаталлъун. Аллагьас кинабго жо жан Аллагьас баракат гьеги. ГӀемераб жо букӀун, диналъул вацал, гӀемераб жо букӀуна, бегьуларо рос-лъади гьоркьор цин кӀалъайги гаргарги гьеб жо ккезабизе. Гьединлъидал гъоб кьабиялде, рухиялде, тӀокӀаб кьабун гуронани жо бичӀчӀулеб гьечӀунани, маслахӀат буго гьагъал чагӀи ратӀалъизе. ШаргӀалъ йокьуларей чӀужу хьихьин шаргӀалъ абуларо. Щай, дуй гъой йокьичӀунани, дуца гъой гъолда тӀад зулму гьабула. Зулму гьаби хӀарамаб жо буго. ЦӀар тӀами хӀарамаб жо гьечӀо, но беццарабги гьечӀоха. ЛъикӀаб гьечӀо цӀар тӀамизе. Амма гъой чӀужугӀадан цӀарги тӀамиларин, амма гъойги рокъой тун, Щибаб къоялъ Аллагьас бачӀарщинаб къоялъ гъойги кьабун, гъолъул кӀалцӀцӀони бичӀчӀинеги абун. Гьеб мехалъ гьединаб зулмуялда вукӀиналдасан, гъолдасан яги гъой жахӀалги тун, яги гъолдаса ватӀалъун берцинго ратӀалъа лъикӀаб буго. Аллагьас гъолъиеги кьела, гъолде данде кколеб бетӀергьанчи, дуеги кьела, дуде данде ккараб чӀужугӀадан, гьечӀого цого питнаялда, цого дагӀбадиялда цӀакъ лъикӀаб жо букӀунаро лъималазда цере эбел-эмен дагӀбади. ГӀиси-микъинаб жо камун цониги хъизан букӀунаро. Гьаракь борхичӀогоги, цо гӀиси-микъин абичӀогоги, гъол лъималги рокъор ругонани, къватӀирги унищ гъол эбел-эмен дагӀбадизе? Гъоб гӀиси-микъинаб жо камун чи букӀунаро. Дица бицунеб жоялъ мурад буго, дагӀбаги ахӀтӀун, юхун кьабун, рогьбал цоцазда ран, цинги ахӀтӀун, дозулал тухум эбел-инсуда абун, дол тӀаде кӀанцӀун рачӀун, гьанизе рачӀун, гьазул кӀанцӀун, гьединал жал гьаризе лъикӀаб букӀунаро. Аллагьас гьелдасан нилъгоги, нилъер хъизан-лъималги, нилъер гӀагарлъиги Аллагьас цӀунеги. Аллагьас баракат бугеб, хӀеренаб, цоцазда рокьи бугеб, бетӀергьанчияс абулеб жо бичӀчӀулеб, бетӀергьанчиясухъун рокьи бугеб, иман-адаб бугеб гьединал ригьинал Аллагьас дандчӀвазе гьареги нилъеда. Гьанже гьеб тавбу гьаби, тавбу гьабурав чиясул тӀоцебесеб нилъеца рехсоланаха, гьагъав вокьизе ккола. Цо кӀиабилеб, гьесие лъикӀлъиялда хутӀайгин абун дугӀа гьаби. БетӀергьан Аллагь, дуца гьадав пуланав чияс тавбу гьабун буго, БетӀергьан Аллагь, гьадав тавбуялде чӀезе дуца гьесие даимлъи, гьесие тавбу чӀей насиб гьабе, БетӀергьан Аллагь. Гьев кӀиабизе гьагъавго мунагьалде дуца виччаге, БетӀергьан, дусе дугӀа гьабизе ккола дуца. Лъабабилеб, гьесул мунагьги рехсон, гьес гьарулел рукӀа-рукӀарал гъол мунагьал рицун, цогидал гӀадамаздаги бицинаро. Гъосда жиндагоги бадибчӀвайги гьабиларо. Мун гьадинав чи вукӀайин, дида лъалин мун гӀолохъанлъиги анин дур квешлъиялда. Мун коммунистлъун вукӀарав чи вугин, мун гьанжищин дида жо абизе. Цинги рес бугев чийищин мун вугев, дун лъаларищин дудейин абун, гьединасул абизе бегьуларо. Мунагь ккун буго гъосул. Мунагьдасан тавбуги гьабун буго. Дуца упрекать гьабизе бегьуларо гъос гьарун мунагь гъоса бадибчӀвай гьабун. Мун гьадинав, мун додинав, мун гъодинав. Бегьила гъоса абизе, гьеб квешаб жо буго дуца гьабулеб гӀамал, гьеб жо тейин абизе гъоса мунагьги, мунагь гьабулеб мехалъ. Ну гьанже гьабулеб гьечӀелъул гъос. Гьанже гъос мунагьги тун буго, тавбуги гьабун буго, Аллагьасе вуссун вуго. Гьанже дуца гъоса Аллагь ракӀалде щвезе ккола, гъол мунагьал гъоса ракӀалде щвезе бегьуларо. Гъодингоги гъосе гъоб гӀела, гъосе къварилъиги захӀмалъиги ракӀ бакъойги жинцаго гъол мунагьал гьаруравлъун вукӀин, гӀумруго квешлъиялда ун вукӀин, гӀумру кеп гӀоркьалда арав вукӀин, гъоб жо гӀола гъосе, тӀаде вачӀун гьанже тавбу гьабун хадуб, цӀидасан дуца гъо упрекать гьавун, гъоса бадибчӀвай гьабун, мун гьадинавин, мун додинавин, махсара гьабун, битӀар унгого гьабун, гьединазул гьарун, диналъул вацасул ракӀ бакъвазабизе бегьуларо. ДутӀа цинги бахъун, цинги дуй квешезеги гьабилин дица, дуй квешезеги цӀалин дица, гъобин абун, цӀидас гъос папирос цӀанани, цӀидас гъов гьекъанани, цӀидас гъос зина-хатӀалда гъов вуссани, щив сабаблъун вукӀунев? Гьелеб дур кӀал сабаблъун вукӀун. КӀал кӀал гӀадин чӀезе ккола. Гьалдаго цадахъ нилъеда лъазе ккола, гъов тавбу гьабурав живгоги, гъосдаги ккезе кколаро жив вали-шейх вугин. ГӀумру квешлъиялдаги хьвадун, гьекъей-кваналдаги вукӀун, кеп гӀоркьалдаги вукӀун, бегьул-бегьуларо хӀарамлъиги хӀалаллъи батӀа бахъизе вукӀун, гьанже хер тармахъалдалъ гьабила жо тӀагӀараб, доб цеве рахъалдехун гьетӀун, мункъулун, цинги хер тармахъалда тавбу гьабун лъугьараб мехалъ дол рачӀунел цӀиял гӀолохъаби рукӀа, яги гъол мунагьал гьарулел гъол гӀадамал рукӀа, гъол гӀодоргӀан гьабун рихьизе асдаги бегьуларо. Гъос щиб абизе кколеб? Ле, дир диналъул, гьеле мунго гӀадин, дунго вукӀана гьудул. Дицаги букӀана папирос цӀалеб, дицаги букӀана гьекъолеб жо. Валлагь, дун цӀакъ рекӀекълъун, гьаре гьудул, гьаре дихъ балагье мун. Бегьул батани гьеб жо те, гьудул, диналъул вац, гьеб жо бегьулароха. Гьеб жо абунани, гӀумруялъ дуца дов кӀочон тезе гьечӀо. Гьав жиндирго лъималазул лъималадаги, данде щваращинав чиясдаги тавбуялъул жо бецин ракӀалде щваращинахъе, мун рехсезе гъос, валлагь, гьале гьадин жо, гьадин жо абунила жинда, Аллагьас мунагьал чурагира дусул. Мажгиталде вачӀун вуго цо вас гьитӀинав чи, нилъер Дагъистаналда цебе ккараб жоха. Гьанже хун ватизе бегьула гъов чи. 60 сон базегӀан тӀокӀ гьав цо нухъ цо мажгиталде вачӀин байбихьараб мехалда, тӀокӀ вачӀин чӀун буго гьагъав васасул. 60 сон базегӀан гьагъав тӀокӀ мажгит бихьулеб бакӀ жаниб вачӀун гьечӀо. Гьеб мехалъ ахиралда гӀемерал гӀадамал кӀалъан, гьудул гьабун кӀалъан вачӀун вуго. Асда гьикъун буго: «Я вац, гьадин гӀанцӀал бигьа мажгиталъ щай, щиб жо гьабураб, щай мун вачӀав?» Валлагь, дура гьаладал цо чи вукӀайин абун дова, гьадал гӀадамал сабаблъун вайинчӀи. ХъачӀ букӀалъан, дагӀбадун, ахӀтӀун, рухӀ инабун ва гьитӀина лъимадул. Вас гьандур вихьан, цогидал вихьаниги. Уса тӀад речӀчӀизе кколаро гуро цо, пиягьун щав уса абулареб. АхӀтӀезе иш кколеб. Мажгиталъан гьаракь рохин буго цӀакъ какарулеб. Мажгиталъан гьаракь рохун кӀалъай буго ахир къиямасеб къоялъул гӀаламаталдасан. Гьеб мажгиталъан гьаракь рохун кӀалъарал гӀадамал рукӀуна гьезда аскӀор гӀодор чӀугейин буго. Аллагьас миллат гьабизе, Аллагьас кинабгӀаги вниманиеси букӀуна, кӀварци букӀуна Аллагьас гьедин халкъалдин абун буго. Аварагас хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Бегьулар мажгиталъан дунял хабар бицун, гаргадун гьаракь бухӀун кӀалъазе. Бегьула хӀакъаб жо абулеб бугонани, данде цин кушиялде ахӀулев цояв вукӀун левац, бегьуларо гьеб абураб мехалъ гъоса бичӀчӀулеб гьечӀонани, бичӀчӀизабулеб мурадалъ цо гьаракь борхун ин цо жо буго. Амма ахӀтӀун, гьадаб къватӀиб бугеб азбарги, гьаб жанибги, мажгитги, цого хӀалатги бугинаги ккун, бокьа-бокьараб цого къватӀ дуваг гьаб жаниб чи вукӀине бегьуларо. Дува вилълъун, дуба бугеб дур рилълъинги, гьаниб жаниб бугеб дур рилълъинги батӀида букӀине ккола, совсем батӀида букӀине ккола. Дува гӀодов чӀеги, гьаниб жаниб гӀодов чӀеги батӀида букӀине ккола. Дува жаниб бетӀер эхедин, гьаниб мажгиталъ жаниб бетӀер гӀодов къун ине ккола, дуда лъазе ккола мун лъида рокъов ине вугев, лъида цеве мун вахъун чӀолев вугев. ГьечӀого дувасаго гаргадилев жаргъан босун, нуцӀа рагьулав жаргъан жанив вачӀуна, гьазда махсара гьабула, дуса доб гьабула, но гьедин бегьуларо хъали. БатӀи-батӀида буго, жин, мажгит цо буго, мадраса цо буго, къватӀ цо буго, мажгиталъ азбар цо буго. Мажгиталъул территория бугонани, гъоба жаниб нусго батӀида жо букӀун бугури. Ва гъура гъура туалетал рукӀун, гъура баня рукӀун, гъура какичӀеб бакӀ рукӀуна. Гъолъул хӀукмуги, гьаб как балеб, чисто как балеб бакӀ буго, игӀтикаф жаниб чӀолеб бугеб. Гьаб гъолъул хӀукму батӀида букӀуна. Нилъеда лъазе ккола щибаб жоялъул адаб. Гъол нилъедаги лъазе ккола тавбу гьабурав дица, хер лъараб мехалда. ГьабсагӀат мунагь гьабулел ругел, гъол дида хӀакъикъат рихьизе болар, гъол наоборот, дур букӀине ккола гъоздехун гурхӀел, дов лъикӀав, дов мунагь гьабичӀев вуго, дов вацӀцӀадав чиясдасанги цӀикӀкӀар гурхӀел, мунагьги гьабурав дир, гъовго гӀадав квешлъиялъул кьогӀлъиги лъареб, гьанже буго иманалъул, цинги гьуинлъиги лъарев дир ракӀ гурхӀизе ккола дун гӀадав квешлъи гьабулев чиясда. Гъосдехун дир взаимопонимание букӀине ккола, цӀикӀкӀараб досда лъиларо. Щай дунги гъовги кӀиго дов вор законазул данде ккола кӀиязул, гъоза ричӀчӀулани, щибаб хабар жодор-жодор бицунеб хабарги данде бичӀчӀула, намёкалги ричӀчӀула гъоза. Туснахъалде инчӀев цоявги, кидаго туснахъалде букӀунщин дуба букӀун законал лъалев цоявги. Цогидасе вагӀза гьабиялда аскӀов цо рукӀунаро хъали. Гьединилан нилъеда гъолги ричӀчӀого, гъозда аскӀоб берцинаб хӀеренаб кӀалъа букӀине ккола. Мажгиталъ жан вачӀарав чи бегьуларо ахӀтӀун, дагӀбадун гъодинал жал гьаризе. Цоги нилъер бугеб ошибкабалдаса ккола, цо дагьаб мажгиталъ жан цо, масала, дун кӀалъалев гьечӀунани, дун гаргадулев гьечӀунани, гаргалъусдехун нилъер сразуго пер балагьи жо гьабула. Цинги трубкалъул сас букӀа, цо гьадинасан жо букӀа, цогид букӀа, бегьуларо нилъеца гьагъав чиясдехун гъосда гъов хӀинкъизавизе. Гъосдехун гъов тӀокӀав вачӀинарин, амма гъов ккезабизе бегьуларо. Дов авараг гӀалайгьиссалату вассалам мажгиталда вугеб мехалда, вачӀун цо агӀрабияв, мажгиталъул уголдеги вуссун, довехун вуссун кӀущ тӀолев вукӀуна. Доб мехалъ нилъер лъала ракь букӀанаха, гьадин ковёралги цогидаб букӀинчӀелъул. ГӀадан чи гьечӀеб дов дорехунги руссун вугин, амма довехун къадатӀахун вуссун кӀущ тӀолев вукӀуна дов. Гьанже гъол асхӀабзаби, гьанже кутакалъ гъузе бокьуларо гъоб, цинги досдехун дов кквезе, дов тейин абизе гьадин цо гьесулел рихьараб мехалъ, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абула, жахӀалгу те, досул кӀущ къотӀизе буго, жахӀалгу те, кӀущ тӀоб лъугӀизегӀан тейин абула гъоз. Дов лъугӀараб мехалда гьеб ахӀула дос: «Илайя, илайя, ахал гӀараб». О, диналъул вац гӀараби, вачӀила аскӀове. АхӀула гьеб мехалъ абула, гьаб мажгит гьединаб цо чорокабилъе жо бараб жо аб гурилаха. Абугила, какалъе Аллагь ресед, зикрулъ бугеб жо бугилаха. Гьанже дов агӀрабияв, дов кӀущ тӀолев вукӀарав чи, дол асхӀабзабазул хъачӀлъиги бихьарав, дол досда тӀаричӀел гӀадин рукӀаралъул рачӀинехъин гъоццин бахун. Аварагасул хӀеренлъиги бихьарав дос абула, я БетӀергьан Аллагьила, мун дитӀаги гурхӀагил, гьав МухӀаммадитӀаги гурхӀагин абула. Гьал цоякьа гӀадамас аза гурхӀугин абула. ХутӀарги мун гурхӀугейила. Цинги жинтӀа гурхӀагила, МухӀаммадитӀа гурхӀагин абула. Мунагь гьабура дунгиха, гъов. ХӀеренав аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. НижетӀа мун гурхӀайин абулаха. Амма гьал хъачӀал асхӀабзабатӀа мун гурхӀугин абула. Имма авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абула, дуца Аллагьасул рахӀмат къварид гьабугейила. Аллагьасул рахӀмат гӀатӀида бугелъул, Я алги риччанте жани, къварилъи жахӀалгутин алги риччантейин абун. Гьале гьагъадинаб жо буго, цинги. Гъо балагье, гъол, нилъецаги гъол жан вачӀунев чи, гъодинаб бигьуларо мажгиталдасан, мажгит рихинабулелъул, мажгиталдасан, цинги гъов чи вихьарун, дов вугила, дова, дов ватан жо инали дов мажгиталда ин абун, рукӀуна гьагъадин гӀадамал мажгиталда жанир. Херал чи рукӀун, цогидал чи рукӀуна, дов дова ватан инали жо цоги мажгиталда инин абула гъос. Гьадаб жо хвезегӀан гъо мажгиталда вачӀунаро гъо. Щай? Кинаго вачӀун вихьарщинахъе гъосухъ гӀайиб бачӀун ругунани. Гьединалъун нилъ рукӀин бигьуларо. Аллагьасул рукъалдасан гӀадамал къватӀире гъезе бигьуларо. БокьичӀун гъол жалго ун цоги бакӀалда уна гъол. Дуца къватӀире гъезе кколаро гъол. Дуца къватӀире гъезе рекъарабги букӀунаро. Гьанже гьесул мунагь рехсон, гьеб гӀайиб гьесда чӀвангутӀейин абун буго. Аварагас хӀадис абун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щив чи вугонаниги, жин цо пуланав чияс гӀайибги, цо мекъаб жоги гьабун, гьагъа мекъаб гьабураб жо доб гьабурав чиясда бадиб чӀвананани, гьав бадиб чӀварав чи хвеларила досго гьабураб гӀадан мунагь гьабун гурунани, гьеле бадиб чӀваялъул бугеб баракат гьечӀо. Дуца абуна цо чиясда, мунила гӀолохъан гьадин вукӀанила мун, дида лъалила мун, дурго гьабги добги гьабурав чи вугил мун, бабихьан дуца бадиб чӀва гьабизе. Гьеб жо вообще абизе бегьуларо, бадиб чӀва гьабизе бегьуларо. Гьабунанани, добго гьабураб гӀамал ахир кӀодо цо къватӀ гӀаги дуца гьабизе буго. Дуе щай гъоб гьабизе гъо? Цинги. Хадуб гьевгун цадахъ гӀодов чӀейгиха. Тавбу гьабунани, тавбу гьабурав чигун цадахъ гӀодов чӀей гьабизе ккола, гьудуллъи гьабизе ккола. Гъосда берцинго кӀалъазе ккола. Цо нухалъ мажгиталъа гӀебеде вачӀин вукӀан дун цӀалул заманаялъ. Гьанже рукӀан дура гӀолохъаби цо-цо папирос цӀар жо гьабулан, цадахъ гьанир рачӀунаго, мажгиталъа къватӀихъ рачӀунаго, рокъорхун лъунаго, цадахъ ккана цояв. Дица ана гъосда цоясдаха, цинги, ну, цо-цо дихъе, нижехъеги рачӀа гӀодор чӀейин, чай маттинаха дицин абун цо гъосда. Гъос абу хӀилос, ниж гӀадачас гӀаскӀуй, гӀодов щирас мун чӀолин абун ас дида. Ва дица батӀалъи щиб, дирги дурги батӀалъи щиб бугеб? Ва мунги инсан, дунги инсан вугев, батӀалъи гьечӀо, нилъер лъикӀаб квешаб Аллагьасулгун лъалайин абун цо гъосда. Гъосда кин гъос представить гьан ва гьав чи, дун гӀадав чи ишха вуго, дун вуго гьекъодухъан, дун вуго папирос цӀалев чи, валлагь, гьав мутагӀил вуго, гьав лъикӀав гӀадав чи вуго, ал ниж гӀадав чи гӀадасго гӀодор чӀоларо. Ва гъоза аскӀовги нилъ гӀодор чӀечӀунани, гъоза вагӀза-насихӀат гьабичӀунани, гъол лъикӀаб нухалда кида рачӀине ругел, кинан гъол рачӀине ругел? Гъоб буго хъале, нилъеца, нилъеда гьикъизе кколеб вопрос. Дол гӀолохъаби дора годекӀани, анаша цӀалиги танани, дорехун къаси, цинги зина-хатӀаялдаги тананани, чӀвай-хъвеялда гъолацоги тананани, дузда аскӀов нилъги инчӀунани. Цинги, гьеб мехалъ дуздаищ гӀайиб бугеб, нилъедаищ гӀайиб бугеб? ГӀайиб нилъеда буго. Бегьуларо дузда аскӀов ине дузул гӀадаб гӀамал гьабизе. Доз гьабулеб гӀадаб хӀарам жо гьабизе аскӀов чӀеларо. Доз папирос цӀалун папирос цӀазе, доз гъибат гьабулеб гъибат гьабизе, доз гьекъол бугун гьекъезе, доб компаниялда нилъеца гьабиларо. Нилъ ина доре, дузда аскӀов гӀодорги чӀун, доб квешлъиялдасан лъикӀаб нухалдехун дол гьанир рачин тавбу гьабизе тӀамизе ина доре. Тавба гьабизе тӀамила дол. Дузе вагӀза-насихӀат гьабила. ВагӀза-насихӀатги гьабун, гьанже гъваса хехун къватӀив вахъа мун, гъова чӀоле мун. Халалъанани, дове хурукъун цо папирос цӀазе, дур адабги гьабун, ав инагӀан тилилин абун яхӀ гьабун чӀолаго, цӀалудаса вагӀза-насихӀат хаба гьабураб мехалдалъ, цинги дове хунлъун кӀуди махӀ бачӀун бутӀи пиа гьабун, балъго яги дуда цебе ав дуца гӀайиб гьабугила цани бажараб гьечӀила хин дуда цебе цӀалула исму. БукӀун гъодинаб жоги. Гъодинаб жо гьаризе бегьуларо нилъеца. Ина гъоза аскӀов кӀалъала, гьада чурпилъ цӀам гӀадинан, гьала гьагъаб жо гьабила гъоза аскӀов. КӀиго-лъабго рагӀи бицин, цо хӀадис бицина, дугӀа гьабе гъодиналъ вац, иншаллагь, цоги нух рихьилин, ам салам гъоза кье нахъе вахъа мун. Дуца бицараб жо, валлагь, цас гьадин бицана худул. Дуца бицараб жо жодоцаго жододего гьоркьоб обсуждать гъоб гьабизе гъолги тун, мун къватӀиве лъа. Дуца обсуждать гьабуге гъол. Дуца гъозе рехе пикру, тавбуялъулго, вагӀза-насихӀаталъулго. Гъол жо хӀалгутӀе жододего гьоркьоб обсуждать гъоб гьабизе. Дуца вагӀзаги гъозе гьабун, тӀаде жоде комментарийги гьабун, жиги гъоб обсуждениеги гьабун, обсуждениеги гьоркьорги ун, хадур гъозулго мунакъашатги гьабун, адин киха, дудин киха абун, эмма ахиралде адабги тола, гъоб рокьиги уна, гъорлъ дуца бицараб щибниги десдеги лъугьунаро, ахиралде гӀадада дурго ракӀ хун нахъеги лъин ккола. Гъоб нилъеца лъикӀаб жолдалъ амру гьабураб, квешаб жолдаса нахъе чӀварав чиясул букӀин ккола, тактика букӀин ккола. Гъосул лъазе ккола, бачине лъазе ккола. Нагагьав чи дида данде рахъанани, кин Дир реакция букӀине кколеб, дица кин дуазехун вукӀине кколев. Гьале гьагъадинал жал рукӀуна гъоб гӀелму. Бицун гьадин тӀахьазда бицун бичӀчӀуларо, гъоб буго практикаялъ гъудалъунгун гъоб лъаларо. Хадуб гьевгун цадахъ гӀодов чӀей. Хадуб абулеб ахирисеб гьесие лъикӀлъиялъе квербакъи. Доб цебе бицана гьесие лъикӀлъиялъе лъикӀалъун чӀайгин дугӀаги гьабила. Гьанже лъикӀаб гӀамал гьабизе кумекги квербакъила. Ос абуни дуда, дие гьанже дов цо бокьун буго цо Къуръан лъазабизе. Валлагь, вачун гъов ин гьале гьав чияс гьасул Къуръан цӀализе а. Дие бокьун как базе бокьун буго, дин абунани, как базуса малъила. Дие кьун цо иман-исламалъул бицараб цо тӀехь бокьун буго, босун тӀехь кьела гъосе. Цинги цо лъикӀал гӀадамал цо гьудуллъи бокьун буго, гьал гӀолохъабиги гьал уже толев гьечӀо дун. Цо нужеда гьоркьор цадахъ щван дун вачуна, цо нуж ун мех мажлисалде, яги нужеда аскӀове. Ин абунани, ахӀ, цо квешаб жугин, унгого тавба гьабуравщин вугев, яги цо рихьдахъ гӀоло тавба гьабуравщин, асда аб нилъе щайин абун дугӀа гъолгу тун, гъодин гъол тезе гьедина жан нилъеца гьаризе бегьула. Нилъ рукӀине ккола, диналъул вацал, кидаго ракӀ бацӀцӀадалъун. КигӀан ракӀ чорокав чи нилъеда гӀаскӀу кканиги, ахири къадги гьагъаб дур ракӀ бацӀцӀалъиялъул баракаталдалъун Аллагьас досулги ракӀ бацӀцӀад гьабула. Гьеб жо нуж щаклъуг, гьеб буго 100 процент гьедин букӀунеб жо буго гьеб. Дуе квешлъи гьабизе вачӀаравги, дуе лъикӀлъи гьабун гурун Аллагьас витӀизе гьечӀо. КӀвезе гьечӀо гъосда духъ балагьараб мехалдалъ дуе квешлъи гьабизе. Щай? Дуе гъов вокьулев вугелъул. Дуе бокьун гъосе лъикӀлъи, дуе бокьун гъов лъикӀаб нухалда вукӀине, гъосе бокьун дуе квешлъи гьабизе. КигӀан дуе квешлъи гьабизе бокьаниги, гьагъаб квешлъицин гъулъул даражабиги рукӀун кӀудияб гьитӀинаб. Гьаб кӀудияб гьаз ракӀалда бугонаниги, гъоб дур ихлас рекӀелъ ракӀ бацӀцӀалъи букӀиналъ, дагьаб-макъаб жогун тӀирищунго дуда кӀудияб гъулъул хӀасилги кколаро, нагагь квешлъи дукье ккананиги. Гьединлъидал кинабго жо бараб буго Аллагьасда, Аллагьасе гӀололъун дуца ният гьабиялда, ният бацӀцӀад гьабиялда. Ният бацӀцӀад гьаби кинабго жоялда жаниб. ГӀемераб хабар бице дуца, дагьаб хабар бице. БицинчӀого те, кинабго жо Аллагьасе гӀоло. БетӀергьан Аллагь дуе гӀоло. БетӀергьан Аллагь дуе гӀоло. Гьаре Аллагьасе, БетӀергьан Аллагь, дица бицарабщинаб жоялъе къабуллъи дуца, дуцагоги къабул гьабе, дица бицарабщинаб жо халкъалъеги рекӀелъе къабуллъиги лъе гьезул рекӀелъе. Бица-бицарщинаб гӀададаги ун, гъолъул щибгӀаги рекӀелъе жан гъоб лъугьун гьечӀунани, дов цере школьниказда учительзабац абадахъего, жодоца бицараб жо гьанисан жани ун, дубаса къватӀиб унел нужедин абула гӀенеккулареб мех. Гъодинаб жо лъугьун мургъо вагӀзаялъулги, гъолъулги хӀасил кколаро. ГӀадада кӀалсаб квай гуреб жо. Гьединаб лъикӀаб букӀунар. Аллагьас нилъер бицарщинаб Аллагьас къабулги гьабеги. Аллагьас рекӀелъе гӀадамазе нилъеца бицараб нилъерабго Аллагьас къабул гьабеги, халкъалъул рекӀелъеги Аллагьас къабул гьабеги. Аллагьас кинабго гьабурабщинаб жоялъе тавфикъги кьеги. Ккаращин мунагьаз Аллагьги нилъедасан тӀасаги лъугьаги. Мунагьаздасаги нилъ цӀунаги. Цинги тавбу Аллагьас нилъее кьеги. Гьабулеб мехалъ тавбулъул шурутӀал тӀуран, гьелъул гӀаламатал гьел мухӀканлъун, хадуб тавбу къабул гьабиялъул гӀаламатал тӀуран, цинги гьединан берцинаб хӀалда Аллагьас нилъ тавбуялда гьаб дуниялда тайги. Тавбуялдалъун Аллагьас нилъер рухӀги нахъе босаги. Ахирисеб калам: ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадур Расулуллагь абураб рагӀиялдалъун нилъер Аллагьас гӀумруги лъугӀизеги гьабеги Аллагьас. Гьанже, иншаллагь, рахӀматияс хадусеб цо тавбатун насухӀалъул унго-унго тавбуин абулеб жо гьеб буго гьелъул, иншаллагь рахӀман, лъе заман хадусеб дарсал заман гӀураб мехалъ, гьебги цӀалун гьелда хадуб, цо тавбу гьабулеб къагӀида буго, лъе кинасул, иншаллагь, тавбу гьабила Аллагьас хъван батанани. Аллагьас нилъ дандилъи хъван батани, Аллагьас гьанир мажгиталда ахӀун ратанани, иншаллагь, лъеца хадусеб дарсида бицина. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Аллагьас кидаго рохалида даимго дандилъи хъван батани. АлхӀамдулиллагь. صلى الله تعالى وسلم على رسول محمد وعلى آله وأصحابه.